Horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohot dainang, manang didia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso pinaradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu padua hudung Trinitatis 26 Juni 2022 ima nadienet sian buku Rut bidusada mamukasian ayat pitu rodiai 10 pitu dohot topik minggu setia mengikuti debata pengikut Tuhan yang setia. Ujahama dihita sono mahatani Tuhata. Jadi ruar mana sida sian inganan paisolatan nana sailaon rap dohot parumain nana dua halaki asa mardalan sumuang tutano juda. Dungi ninna sinaumi matu parumain nana duai lau mahamu mulak ganut bagas ni inanabi. Sai marasini roha majahuba mamalosot tuhamu hobar tu nabi nahemuna tuakana mate dohot tuau. Sai di basa-basa hujahuba matuhamu asa jupangan hasonangak kamu ganup dijabuni sinoduk nabi. Dungi diumba manasida laus dipangyarbe suarana tu matangis. Dungi ninna nasida matu si matuanay ikonudur hita mulak tu bangsom. Alainin na sinaumi ma mulak mahamu aliakadainang bahasa naing mardala kamu rap doho tau. Sutaga mo na dong bitubu anakku bahen sinodukmu na dohot. Mulak mahamu aliakadainang ay nunga matua au anggotung marsinoduk mangam muse. Tung sura pe hudok adong dope sihiri mo diau jala sabor nginod dope au marsinoduk mangan jala tubuan anak au. Tung tarpai mahamu manasida pai mamagudang. Tung terpujung mahamu bahenon nii gabi sudah marsinoduk mangan. Unang masongoni aliakadainang ay sumapok dope na huway siyak kamu. Ay ruar huhut tangan ni Jehovah marbajoyaw. Jadi dipangyar na sida muse suara nabi manggugu tumatangis laus dium masih orpa masih matuanay alai marsiho manggorohani sirut tu nasida. Dunginin nasi Naomi ma ida ma nunga mulak ia haham tu bangsona dohot tu debatana mulak mahamu dohot ho mangihuton hahami. Alai ni nasirup mamangalusi unang say soso yaw tumadikon ho laho sirak siako. Ia tusiho lao ikut tusi ihutonokku. Ia tusiho maringanan ikut tusiau maringanan. Bangsom nama bangsokku, debatam nama debatakku. Ia disiho mate ikut disiau mate. Disido au huhut naing tertanum. Say songoni ma di bahit Jehovah tuau. Jala songoni ditabay tujuluanon. Holan hamatiani nama terbahen manirangau siako. Ima hatani Tuhata. Di hamuah kadongan saha porsiaon. Molo tajaha jala tapay hutihut jujur ngulu manang riwayat hidup ni si Naomi. Rap dohot na dua parumain nay. Si Orpa dohot si Rut. Mace gudang parsiajaran na arga. Nabui taputihi siani. Isarana rupani sungguh dia ma si matua maradupon parumain. Sungguh dia ma parumain maradupon si matua. Sungguh dia duhita mengedupi si tawonon naduk na topuro. Sungguh dia du si kapta mengedupi ih. Mamitor madili do manang tagamu dupe adong las ni roha dohot aka na asing. Mace gudang ma parsiajaran sian perdalanan ningulu ni si Naomi dohot na dua parumain nay. Si Orpa dohot si Ruti nagabe parsiajaran dohot pangguruat dihita. Alai asing ni natagwari digijangi adong masa danari parsiajaran nama cai arga nabui taida disi ima taringot tu hasatiaon
kesetiaan. Jala hobardo hasatiauni tu topik ni mingguta nama dok setia mengikut debata, pengikut Tuhan yang setia. Hama kadongan ado lapatan ni setia. Apa arti setia? Menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia Manang KBBI, arti kata setia yang pertama dikatakan di sana adalah tetap dan teguh hatinya. Jadi budian taida. Jadi orang yang setia adalah orang yang tetap dan teguh hatinya, tidak goyah, hot. Contohnya rupani nang penaung liling suamina mangarato toktong doi bana paimahon. Tetap dia setia menunggu. Dan gabi selingkuh istrina ala dau suamina mangarato manang mangalului perkarijuan ate. Gudang dosongonon nuaik taida te. Laos gabi selingkuh ibana tuakan asing. Lawa matai karijo hape ngaro bawa manang amana asing tu jabuna. Selingkuh ina taido bawa manang amani halak na asing. Berarti dak setia ibana. Imajo contoh na rupani. Arti lain dari kata setia itu adalah berpegang teguh. Ini berkaitan dengan janji, berkaitan dengan pendirian dan sebagainya. Jadi adong ma opat talak na mardongan jala marale-ale. Alanita buni pardonganon ni nasida na opaton, pola do molomangan, dang bui marasing-asing si panganon na. Ahadi alang nasada ikonido alangon ni natulunari. Mudu pesongoni iko sairap. Pahian nasida pe iko seragam, sewarna. Anggu gajang dohok bulu natong marasing doate. Ay dak sarupa bulu dohok gajang nasida. Pokoknya dalam segala hal iko sarupa manasida na opat. Tek madisada tiki marsakak manasida mardalani manang wisata tu sada inganan. Jala dina mardalanion nasida iko marborngid do. Jadi ala marborngid do dibuan nasida ma aka namar perdumuat tu si. Isaran yak kasih panganon, parabiton, doho tedda inganan nasida mudum. Lapatan na dang di hotel manang di losmen nasida mudum. Di alam terbuka do. Jadi ikon mamasang tedda do nasida. Duk songoni sahat manasida tu inganan na tinuju nasidai. Duk sahat di pauli nasida masudi. Jala mulai ma dinikmati nasida alami. Macai tabu jala sejuk ma pakilalan nasida di inganan ni. Holang do tempaton sian pemukiman. Jadi dang adong jolma ideal. Ia seholan nasida na opat. Dung dapok botari dipasang nasida matedda na binuan nai. Dung morngin mudum nasida disi. Alai adorak sumudum nasida roma sahalak sian nasida madok tudongan na natulunari. Kadongan songo jajita ido ate ninna. Ahape tahona terjadi tu hita ikos sehidup semati dokan. Ninna ibana ma. Saya songon na mengulang padan manang jaji nasida na selilingon na mardongani. Huroha ima padan manang jaji nasida na mardongani. Sehidup semati apapun yang terjadi. Roma dongan na natulunari madok ido dah. Iko sehidup semati do hita apapun yang terjadi. Nina nasida. Jangan satu hidup satu mati. Dang denggani. Nina nasida mamuse say songon na pagomosson dungi modum manasida. Huroha ala nilujana pola duarong na mangukur na mudumihi. Jaladang binoto manang alani suarani ukori gabiro mauluk tutedda nasidei. Batahilala du balgana. Mamit termasuk mauluhi tupak nasida. Duksoni hehe masahalak dibereng ma adung ulu mengicir di pak ni ibana.
songon na termelitod di maibana mamereng belgeni uluki. Digoit ibana madungan nai didungoi ma. Tangolo dungo alai dia lusi dunian sian bulusan nai tersongon na ninna inna mudu maho ninna dongan nai mamadok ibana. Daung dongan dungo johamu sa ninna ibana matudongan nai dungi dido ibana mamuse baru teh jajitai inna mabegi roma dongan nai madok do maksud mulai ani dok sehidup semati saya maos na soporsia dolai ninna masian bulusan nai duk songoni roma inun nasadon dido ibana ma atong molo songoni dodongan sehidup semati do hita HP bere kamu maju ulu na dipaton nunga mangalilit buat tamu maju on siap patu sotung mati au alanion ninna ibana ma alai sayuhut berusaha peluahun dilitan ni uluki mabigi dongan nana tului mami tromarika ti manasida turuar ma godak tarboto-boto tinggal ma sahala na disi berusaha maibana peluahu diri nasian dilitan ni uluki dengan sekuat tenaga akhirnya malua maibana sian marai jala memang buido di pamate ibana uluki tiur tu manugo nai roma dongan nana tuli mamereng ibana alai tong do nasida mardonga biar lau dorohan nasida naung dibodu tuluhi dongan nai hape dung dibereng tu tempat perpuduman nasidei laus terpudum do sisa halaki didungoi nasida ma hehemat tong dongan nai didok nasida ma tu dongan nana tuli holan hata do dihamu ninna ibana anggo hata sehidup semati hape holan uluk de pero nunga marikati hamu ninna ma tu dongan nai alani kesalna alai roma dongan nai madok badak songonia tong dongan dah ay lari pehami ay namabir dohami mamereng uluhi inda nasida dungi suatu perjanjian tasahat tu uluk ninda nasida marupani mabigi sisa halaki juk marohana laus mula masahalakna akhirna bubar ma pardonganon naside ima jo taringo na ati akadongan sipata diaka padani diaka jaji dak saya sudi itor tasepakati alayan no di lapangan bah gudang do nama saya na terjadi di luar ni akan atapat dohi dus di songon akan nama rumah tanggai na holo doho olo na holo doho na holo doa winna dak sudi di surat to disiate alayan non dung merdalan bagudang do di luar ni natapat dokoni ikon adu patta bui masa do songoni anggo hatana setia do hok do dijaji alai begitu adong namasa bui do har hasatiau ni bui do har padani hamu kadongan arti lain dari setia dalam kamus bahasa Indonesia tadi itu dikatakan patuh taat jadi orang yang setia adalah orang yang patuh uduk dan taat. Molo adong naso patuh be, jala molo adong naso taat be, tang dohono be, halakna setia, orang yang setia. Hamu kadongan merdumutisi don waing na taida di bagasa trupukon, diajari berita ni si Naomi rap doho na dua parumain naido hita setia. Setia tu na tua-tua, mertua manang keluarga, setia marna tua-tua, setia marparumain, setia marianakon, setia tu adat, setia tu ugama, jala setia tu debata. Di patuduhon siru do dirina, sahalak ina na setia, sahalak parumain na setia. Atik pe dangadong be si harapononna sian simatuanei. Takas do na kita bigi diturpuki. Dang goyah pe dirian ni sirut hasatiau ni ibana atik petung bulus dorohan ni simatuanei paulak kon ibana doho parumain na nasadanari
tu bangso na hiyan, tu ugamo na hiyan, tu Tuhan na hiyan. Baliksa odo didok ibana tu si matuanay. Unang say sosoyaw tu madikon ho, laho sirak siyako. Ia tu siho lao, ikut tu si ihutonoku. Ia tu siho maringanan, ikut tu siyaw maringanan. Bangsom nama bangsoku, debatam nama debataku. Ia disiho mate, ikut disiyaw mate. Disiduaw huhut naing tartanom. Idu dinakididok di ayat 10 pitui. Ima hasatiaw. Sekalipun kematian memisahkan Ruth dengan suaminya, ia tetap setia mengikut mertuanya Naomi. Mengikut kemana mertuanya tinggal. Mengikut Tuhannya Naomi. Apapun tidak akan dapat memisahkan mereka. Namar si matua doho namar parumain. Asing do tu si Orpa. Jadi adong do songo si Orpaon, adong do songo si Ruth. Hamuak kadongan, toho do molotadok, sekolah di mana kita belajar setia adalah di rumah tangga kita sendiri. Di jabutai do hita molonaing marsiajar setia. Rumah adalah tempat kita belajar setia. Budunian belajar setia hita dia kaulotai do dia kainganan na asing. Tapi salah satu rumah atau tempat kita belajar setia adalah rumah kita sendiri, keluarga kita sendiri. Belajar setia kepada suami, belajar setia kepada istri, belajar setia kepada pasangan, belajar setia kepada orang tua, belajar setia kepada agama, dan belajar setia kepada Tuhan adalah di rumah kita sendiri. Kesetiaan itu akan semakin nyata ketika diperhadapkan dengan berbagai macam pergumulan. Maul do boton sasahalaki setia anggo sohiadu dia dupi na pahit, mulo sohiadu dia dupi na hacit, mulo sohia dia dupi si taonon, songon na niya dupan ni siruton. Dunia kamang dohot tamu inanami, anggo hasatiaw ni tang na dibuat tubuh ya te, tidak dibawa lahir kesetiaan itu. Kesetiaan itu diupayakan, ditumbuhkan. Molo naing setia hita ikut dimulai dosian hal-hal na mekmet dari hal-hal kecil. Idu asa di doktu hatta di Matius 25 ayat 20 sadei, haposad doho di nautik, pasahal toku matuho gudang. Engkau telah setia dalam perkara kecil, aku akan memberikan kepadamu tanggung jawab dalam perkara yang besar. Ai buhama halak memikul tanggung jawab besar, haru tanggung jawab na mekmepe, subui dipertanggung jawab pun. Saya buhama ibana gabi situa misalna, haru marminggu pe jarang-jarang do. Saya buhama ibana gabi si huto Tuhani, holar rope udan namamitor sorobe tu parpunguan. Contoh nate. Gudang dopian non ujian lahu menguji hasatiau teh. Atong molosong ni merguru mahita tu sirut. Taringo tu hasatiau ni. Hidup Ruth, hidup Naomi menjadi pelajaran berharga kepada kita untuk setia, terlebih setia kepada Tuhan. Setia mangihutto debata. Margugo mahita mangulah hoca. Amin martangyang mahita. Moliate matuhan dihatam na badiai pasu-pasuhom may dihami. Paurato di bagasan rohanami bi. Asa di parbui ho katamia kaparbui na dinggan, parbui na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangyak kami tuho. Amin.